Sira, bem-vindo a Aprender How, Scratch Junior, ba lição da Larua. E a lição ainda né, então você aprende com a onça atu halo karakter sira dança. Nessa exemplo né. Agora, então começa aqueles ba e projeto segundo, projeto ba da Larua e Scratch Junior né. Nessa bye, clique a plus, kita cria projeto. Ok, e emine screen imi se hare karakter nebe mosu nang fating wang hira imi loke emine projeto fung. Ana sa hunyang hene e karakter ya karakter busan. Ok, hau klik clear tony mosu X delete. Karakter sira idane iya programming ita bolu narang sprite. Idane sprite ne bele ema, animal, bele cualquier karakter ne be ita karakter. Ok, agora ita hili ita nini karakter. Karak labarik feto no mane. Ok, eu hili feto. Au hili mane, desculpa. Sprite ida fali. Au hili feto. Ok. Yane, imi bele halo kick. Ou halo bot. Ok, mais ou menos. Vamos hira halo kick. Imi halo fotide né. Dados mais né. Depois clique. Sim. No halo bot. Ida né. Dada tun. Ok. Quando satisfaz ona, imi delete. Langsung rasta bafalin ini apa. Ok. Agora, ita buka ini background. Mais né. Ita buka tok fatin seluk. Ok. Ita buka tok ida né. Sira dansa ya palco. Palco teater. Ok. Ita muda sprite rua né. Sprite feto, karakter mana. Sprite feto e sprite mana. Ok. Ita muda ida né. Mai iklaran. Karak sira muda atau sira bele dansa ya lampu né. Ok. Agora, tabela muda. Agora imi hare di TikTok. Imi hare di TikTok ia parte ruane, ia parte karakter sprite ne. Wang hira imi hili sprite feto, ne sprite feto se mosu ne. Ane sang ita aprende tena ia lisan primeiro. Fating ida ne makna orang iminia programa. Nebe imine sprite atau halo movimento ba sorinka ba karok paleteng haksoi dansa ne iminia programa imi halo tiene. Nessa imi harete na iane kata de sprite ne agora labarik feto. Nebe movimento ne beta programming ne beta halo iane ne sei afeta movimento labarik feto ne iane. Ok? Por exemplo, ao raton tiene ne muda pa liman los. Ok? Sim hare sprite feto ne muda pa liman los. No iane simbolo idane diang reset. Reset atunia bele muda fali ba ia ninia posição início posição primeiro nebe itatau. Por exemplo, numa posição primeiro, hira ita muda idane, ta click reset, nia muda mai fali ba ninia posição primeiro, ok? Alright. Agora, un satu halo karakter feto ne per nia dansa. Ok, se nia dansa ita halo muda pa limang karuk.
idane nia dansa, nia zira, zira baliman los, ina zira baliman karo. Idane nia hacksoit. Ta kokodo. Okay, liman los, liman karo. All right. Y agora kita halua tu tahu ini ya bandera. Tu wan hire ta klik ya bandera idane nia bele lao. Okay. Depois ihane hau hakarak niane dansa la para. Continua dansa. Laos dansa dalla ida de tanasane hutun. Maybe hau hakarak niane atu continua dansa. Atu hili par nia continua dansa. Imaiha simbelum mengne. Simbelum mengne ia oin rua. Ida mak stop. No, ida mak continua na fate. Quando hau stop. Ne hanesan laya mudansa ne stop. Ne para total. Maybe hau hakarak sprite ne atu sprite feto o karakter feto ne atu dansa continua. Tau hau hili de ne. Hier hau klik. Se dansa continua. Ok. Agora. Tambah samak. Agora hau klik ya ne. Se dansa continua. Ok. Tambah samak. Mane sprite mane ne sidak dansa. Sidak ya movimento. Kita haretok nini akorde. Kita klik ya. Sprite o karakter mane ne. Nini programming la iha mamuk. Se mamuk. Se mamuklos. Ok. Neduni seramak kita tenki halo. Ita cria movimento, ita cria programa ba sprite manene o karakter manene atunia bele mudamos hanesan karakter fetone. Ok, sprite fetone. Seidene ita começa uluk hanesan o karak nia dansa hanesan o fetone. Taba liman los, liman karuk, dansa baliman, dansa zira baliman los, zira baliman karuk, i hacksoit. I hawa karakter hacksoit. Continua. Ok? Ok. Ok. Agora, reset. Agora, wangira o clique a bandeira, né? Será maximos. Oh, dança, sprite character feito, né? Dança. Mas bem, character mana, né? La dança, também será. Ita check, top, stop. Depois ita check, reset. Ita check, character mana ou sprite mana, né? Se me haré, né? Será maxi falta? Bandeira. Ini bandeira maxi falta, ok? So, agora vai ita click. Airone dança muito. Ok. Stop. Agora. Kita tahu tok liang par. Nia dança nessa música. Kita foto música me be né? Ia Scratch Junior né? Música nia opção lá do barak. Opção mak isa né? Da retok. Udah ada mic rack. Speaker. Retok niliang. Niliang makan sene. Oke, lalu tidak. Dansa per tambah sprite na iruane. Dansa non-stop la para. Tahu. Música musita halo la para. Tahu bandera, kita lihat tahu bandera. Tahu bandera mata y música continua. Ok. So, ita kokotop.
Hira ita halobot, stop. Ita halobot. Okay. Ikus, hawa karaka tu tahu projeto ne nini anaran. Ya, tu muda projeto ne nini anaran, klik ya símbolo ABC, klik ya né, depois troca nini anaran, o karakter nini anaran dança. Ok, depois klik ya liur, dança musu, klik, muda tuan baleteng, klik muda tuan baleteng. Ok. Se quando imi hakerek sala, hen klik kleur, depois imi delete ya né. Ok. Se alin sira to na ya etapa itne, então parabéns. Imi finaliza uma lição segundo e aprendeu how Scratch Junior. Tu irmã falei e a lição terceiro, então se aprende com a ba halai careta. Onsa tu halai taru careta, usi início até final. Hanesang e exemplo itne. E onsa tu tahu mensagem how manan. Ok, até lição tu irmã. Obrigado.